Supinate pa. Supinate. Straight race ba kayo? Ayan. Wala pa. Okay, winner, Aran. Bang, wasak. Taas. Capping. Ayan, okay na yan. Okay, winner. Nice kayo dyan. Okay, winner. Nick. Si Min. Liagas mga laban ni Aran. Tapos si winning. Okay ito, okay ito. Hop, hawak ka. Ready kayo? Okay, winner. Good lang, good lang, good lang. Kakaping, nagkakaping. Hop, Okay, winner. winner, Philip. Supinate. Good. Hop. Okay, winner natin si D. D in. Shoulder na kay team. Shoulder pa, yan. Good na. Okay, winner natin. Pangalan? Anong simula? Nila ko. Hop. Okay, winner. Pangalan. Supinate. Ano? Una. Huwag kayong ma-record. Okay. Sabi na kakakita na. Oh! Teka lang. Check ka. Okay? Wala lang. Okay. Winner. Winner Pangalan. natin. Sirapayan. Wait lang. Tingnan mo na lang dun. Sirapayan. Laging nasa loob. Ayun yung pogi sa gilid. Hop. Winner na. Oh. Sorry. Winner natin. Dito. Yan. Okay na yan, ha? Okay na yan. Hop. Winner. Supinate. Hop. Pangalan! Elbow. Wala yun, no? Supinate kayo sa mas. Winner. Renald. Sino dalawa? Meron ka na pala kalasa. Di ba? Winner. Kasi kung maglalaban next. Ang kalaban ni JD kung sino ka naman nanalo. Pwede ko sino ka nanalo. Hop. Okay, El Gopal. Ruel, nasa ka rin. Winner. May Philip. kita. Philip. Okay, winner, Philip. Next game. Hop. Winner na. Okay, winner. Elbow. So, capping konti. Konti pa. Winner. Renald, winner. Reina. Nakablock ka. Yan, okay na. Center na. Supinate na lang kayo, sir. Supinate pa. Ayan. Winner. Winner. Nahatak. Pangalan. Nice one, love. Okay, winner. Wala pa. Konti pa, wala pa. Check elbow kayo, Sam. Wala pa. Diretso na, sige pa, konti pa. Wala pa. Okay, winner, Philip. Natalo ka, third place ha. Tapos yung mananalo, maglalaban kayo noon kung ginagawa yung advantage. Wala.
Ano yan? Basic lang yan. Nahatak, Basta ko nagsabi basic. Ano yan, basic? Okay, talagang pinigil niya, pinigil. Bit yung Rafael ah. Cutting. Ay, no. Ingay mo ah. Supinit yung Sam, supinit pa. Supinit. Rotate. Ayan, center yan. Nahatak kayo, Sam. Nahatak. Yan, okay na yan. Capping na lang, konti na lang capping. Yan, okay na. Taas kamay.